Many people who are struck by lightning suffer from long-term injury or disability. The signs and symptoms of lightning injuries are hearing or vision loss, skin burns, shortness of breath, fast or irregular heartbeat, chest pain, headache, trouble staying awake, confusion or dizziness, muscle pain, weakness, stiffness or temporary paralysis, passing out, weak pulse or no pulse, heart attack. Giving immediate first aid to a lightning victim can save a life. Call an ambulance while giving first aid and rush the victim to a hospital. Be smart, be prepared. दिखाए गए वीडियो से आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे प्रिकॉशंस और कौन से बचाव के तरीके से आप लाइटनिंग से होने वाले खतरा से खुद को बचा सकते हैं, और यही बात अन्यों को बताकर उन्हें भी इसके होने वाले भयानक जानलेवा खतरा से उन्हें भी बचा सकते हैं। आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा, और खुद का रक्षा के साथ साथ जानवरों को रक्षा के लिए भी कुछ स्टेप्स उठाएं। उन्हें कभी भी रस्सी से बांधकर बाहर नहीं छोड़ते, उन्हें भी खुद के बचाव की तरह उनका भी बचाव करने का हमेशा कोशिश करें।